Paccayo. Issannāhārasamuṭṭhānānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānagāhāne issatto kabaḷīkato āhāro issattakāyassa āhārapaccayena paccayo. Issatto dhammo pattidhammassa āhārapaccayena paccayo. Issatto kabaḷīkato āhāro pahittakāyassa āhārapaccayena paccayo. Pahittadhammo pahittadhammassa āhārapaccayena paccayo. Pahittakabaḷīkato āhāro pahittakāyassa āhārapaccayena paccayo. Pahittadhammo issattassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Pahittakabaḷīkato āhāro issattassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Issatto dhammo pahittadhammassa issattassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Issatto kabaḷīkato āhāro ca pahittakabaḷīkato āhāro ca issattassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Issatto ca pahitto ca dhammā pahittadhammassa āhārapaccayena paccayo. Issatto kabaḷīkato āhāro ca pahittakabaḷīkato āhāro ca pahittakāyassa āhārapaccayena paccayo. Issatto dhammo issattassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Issattā indriyā jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Pahittadhammo pahittadhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Issatto dhammo issattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto issatto eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallānagāhāne khandhavatthussa atthipaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannam mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā issattā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Issatto kabaḷīkato āhāro issattassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Issatto dhammo pahittadhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Purejāto paro issattaṃ cakkhuṃ vatthuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Issattā rūpāyatanaṃ, issattaṃ saddāyatanaṃ, issattaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ, bahiddhākāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Issatto kabaḷīkato āhāro bahiddhākāyassa atthipaccayena paccayo. Pahitto dhammo pahittadhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Pahittadhammo issattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Purejātaṃ bahiddhaṃ cakkhuṃ vatthuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati. Dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ issattassa kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Piṭakaparikkhāro āhāro. Icchantattha kāyattādipacayena paccayo. Icchando ca piṭo ca dhammā. Icchantattha dhammattādipacayena paccayo. Purejātaṃ āhāraṃ. Purejātaṃ piṭṭhirūpāyatanañca. Icchantaṃ cakkhu ca icchantattha cakkhuviññāṇattā. Icchantattha sotaviññāṇattā. Icchantattha ghānaviññāṇattā. Icchantattha jivhāviññāṇattā. Icchantattha kāyaviññāṇattā. Piṭṭhaṃ phoṭṭhabbāyatanañca. Icchantaṃ kāyāyatanañca. Icchantattha kāyaviññāṇattādipaccayena paccayo. Piṭṭhaṃ rūpāyatanañca. Icchantaṃ ca vutthuṃ ca. Piṭṭhaṃ phoṭṭhabbāyatanañca. Icchantaṃ vutthu ca. Icchantānaṃ khandhānaṃ ādhipaccayena paccayo. Āhāraṃ icchando kabaḷīkāro āhāro ca. Piṭakabaḷīkāro āhāro ca. Icchantattha kāyattādipacayena paccayo. Icchando dhammo ca piṭṭhadhammo ca. Piṭṭhadhammattādipacayena paccayo. Purejātaṃ āhāraṃ. Purejātaṃ icchantaṃ rūpāyatanañca piṭṭhaṃ cakkhāyatanañca. Piṭṭhaṃ cakkhuviññāṇattādipacayena paccayo. Icchantaṃ phoṭṭhabbāyatanañca piṭṭhaṃ kāyāyatanañca. Piṭṭhaṃ kāyaviññāṇattādipacayena paccayo. Icchantaṃ rūpāyatanañca piṭṭhaṃ vutthu ca piṭṭhānaṃ khandhānaṃ ādhipaccayena paccayo. Icchantaṃ phoṭṭhabbāyatanañca piṭṭhaṃ vutthu ca piṭṭhaghānānaṃ ādhipaccayena paccayo. Āhāraṃ icchando kabaḷīkāro āhāro ca. Piṭakabaḷīkāro āhāro ca. Piṭṭhaṃ kāyattādipacayena paccayo. Icchando dhammo icchantattha dhammattānādhipaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayena paccayo. Hetuyā dve ārammaṇe cattāri adhipatiyā cattāri. Anantare dve samanantare dve. Pacchāde aññamaññe nissaye dve. Upanissaye cattāri purejāte ca pacchājāte ca. Āsevane kamme dve vipāke dve. Āhāre ca indriye dve jhāne magge sampayutte ca. Vippayutte dve atthiyā ca anattiyā dve vigate dve avigate ca. Icchando dhammo icchantattha dhammattārammaṇapaccayena paccayo. Sañcārapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Icchando dhammo piṭṭhadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Piṭṭhadhammo piṭṭhadhammattārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Piṭṭho dhammo icchantattha dhammattārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Icchando dhammo ca piṭṭhadhammo ca icchantattha dhammattāhārapaccayena paccayo. Icchando ca dhammo ca piṭṭhadhammo ca piṭṭhadhammattā purejātaṃ āhāraṃ na hetuyā ca na ārammaṇe ca na adhipatiyā ca na vippayutte ca no atthiyā cattāri no anattiyā ca no vigate ca no avigate cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇaṃ, na adhipatiyā na anantaṃ, na sampayuttena na vippayuttena, natthidāni anuvikkatitaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇaṃ cattāri, adhipatiyā cattāri, avikkatā ca. Icchantārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, icchantārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Icchantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe icchantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Icchantārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, icchantārammaṇo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā avikkatapaccayā. Icchantārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, icchantārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ icchantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Ahetukaṃ paṭisandhikkhaṇe icchantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Icchantārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, icchantārammaṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā, na purejātapaccayā. Ārūpichantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe. Na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā. Icchantārammaṇe khandhe paṭicca icchantārammaṇacetanā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Icchantārammaṇe khandhe bahiddhācetanā. Icchantārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, icchantārammaṇo dhammo uppajjati na vipākapaccayā, na jhānapaccayā, na jhānapaccayā. Pañcaviññāṇasahagataṃ icchantārammaṇaṃ ekaṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Pañcaviññāṇasahagataṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā na maggapaccayā, na vippayuttapaccayā. Arūpe icchantārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe bahiddhārammaṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, na hetuyā dve, na adhipatiyā dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme, na vipāke, na jhāne, na magge, na vippayutte dve. Hetupaccayā na adhipatiyā dve, na vipāke dve, na vippayutte dve, na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, magge dve, avigate dve. Ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattaṃ viññāṇañca āyatanaṃ paccavagghati. Nevasaññānāsaññāyatanaṃ paccavagghati. Ajjhattaṃ ārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ paccavagghati. Dibbaṃ sotādasu iddhū ca ñāṇaṃ, pubbenivāsānussati ñāṇaṃ, yathākammūpagamma ñāṇaṃ, anāgatañca ñāṇaṃ paccavagghati. Ariyā ajjhattārammaṇe pahīne kilese paccavagganti. Vikambhite kilese paccavagganti. Pubbe samudāsine kilese jānanti. Ajjhattārammaṇe ajjhatte khandhe niccaso dukkhaso anattaso vipassati, attāteti abhinandati. Taṃ ārabbha ajjhattārammaṇo dhammo rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Ajjhattārammaṇā ajjhattakhandhā pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamma ñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā viññāṇañca āyatanaṃ paccavagghati. Nevasaññānāsaññāyatanaṃ paccavagghati. Ajjhattārammaṇaṃ bahiddhā, ajjhattārammaṇaṃ bahiddhā dibbaṃ cakkhuṃ paccavagghati. Dibbaṃ sotādasu iddhū ca ñāṇaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ, yathākammūpagamma ñāṇaṃ, anāgatañca ñāṇaṃ paccavagghati. Ajjhattārammaṇe bahiddhākhandhe niccaso dukkhaso anattaso vipassati. Cetopariyāyañāṇena ajjhattārammaṇaṃ bahiddhā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Ajjhattārammaṇaṃ bahiddhākhandhā cetopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamma ñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca bahiddhārammaṇaṃ dhammaṃ bahiddhā dhammaṃ cakkhuṃ paccavagghati. Dibbaṃ sotādasu paccavagghati. Iddhū ca ñāṇaṃ cetopariyāyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammūpagamma ñāṇaṃ anāgatañca ñāṇaṃ paccavagghati. Bahiddhārammaṇe bahiddhākhandhe niccaso dukkhaso anattaso vipassati. Cetopariyāyañāṇena bahiddhārammaṇaṃ bahiddhā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇā bahiddhākhandhā cetopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamma ñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavagghati. Pubbe dussittāni paccavakkanti, jhānaṃ udayitvā jhānaṃ paccavakkanti, ariyā maggaṃ udayitvā maggaṃ paccavakkanti, phalaṃ paccavakkanti. Bahiddhārammaṇe pahīne kilese paccavakkanti, vikkhimmite kilese paccavakkanti, pubbe samudāsine kilese jānanti. Bahiddhārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ paccavakkanti, dibbaṃ sotadhātuṃ iddhībhisaṅkhatamano ñāṇaṃ cetovimuttiyā ñāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammūpagamma ñāṇaṃ anākarantaṃ ñāṇaṃ. Bahiddhārammaṇe khandhe niccaso dukkhaso anattaso vipassati, attātīti abhinandati, taṃ ārabbha ajjhattārammaṇo rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Bahiddhārammaṇā ajjhattā khandhā iddhībhisaṅkhatamano ñāṇassa pubbenivāsānussati ñāṇassa yathākammūpagamma ñāṇassa anākarantaṃ ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati ajjhattaṃ viññāṇaṃ viññāṇañcāyatanaṃ garuṃ katvā paccavakkanti, nevasaññānāsaññāyatanaṃ garuṃ katvā paccavakkanti. Ajjhattārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ garuṃ katvā dibbaṃ sotadhātuṃ iddhībhisaṅkhatamano ñāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammūpagamma ñāṇaṃ anākarantaṃ ñāṇaṃ garuṃ katvā ajjhattārammaṇe ajjhatte khandhe garuṃ katvā attātīti abhinandati, taṃ garuṃ katvā ajjhattārammaṇo rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati ajjhattārammaṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati bahiddhārammaṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavakkanti. Pubbe dussittāni jhānaṃ udayitvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ phalaṃ garuṃ katvā paccavakkanti. Bahiddhārammaṇaṃ ajjhattaṃ dibbaṃ cakkhuṃ garuṃ katvā dibbaṃ sotadhātuṃ iddhībhisaṅkhatamano ñāṇaṃ cetovimuttiyā ñāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇaṃ yathākammūpagamma ñāṇaṃ anākarantaṃ ñāṇaṃ garuṃ katvā paccavakkanti. Bahiddhārammaṇe ajjhatte khandhe garuṃ katvā attātīti abhinandati, taṃ garuṃ katvā ajjhattārammaṇo rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Ajjhattārammaṇo dhammo ajjhattārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā ajjhattārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ ajjhattārammaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ cuti cittaṃ bahiddhārammaṇassa upā-cittasmiṃ citta upapatti cittassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ bahiddhārammaṇassa āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇā khandhā bahiddhārammaṇassa uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ anulomaṃ kusalapubbassa anulomaṃ vuṭṭhānassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā bahiddhārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ bahiddhārammaṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bahiddhā ārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhuta anulomaṃ, odānatha gotrabhū, maggata odānaṃ, maggo phalattha phalaṃ, phalattha anulomaṃ, phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ suddhi cittaṃ, ajjhattārammaṇattha upapatti cittattha anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ bhavaṅgaṃ, ajjhattārammaṇāya āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇā khandhā, ajjhattārammaṇattha uṭṭhānattha anantarapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayyapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo, ajjhattārammaṇa aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Ajjhattārammaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇattha dhammattha upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo, ajjhattārammaṇa aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Bahiddhārammaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇattha dhammattha upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo, bahiddhārammaṇa aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Bahiddhārammaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkatūpanissayo. Pakkatūpanissayo, bahiddhārammaṇa aniccānupassanā, dukkhānupassanā, anattānupassanā. Ajjhattārammaṇāya aniccānupassanāya dukkhānupassanāya anattānupassanāya upanissayapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā ajjhattārammaṇā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ ajjhattārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇattha dhammattha āsevanapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhuta anulomaṃ, odānatha āsevanapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇattha dhammattha āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā bahiddhārammaṇā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ bahiddhārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇaṃ anulomaṃ, gotrabhuta anulomaṃ, odānatha gotrabhū, maggata odānaṃ, maggata āsevanapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, ajjhattārammaṇattha dhammattha kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā ajjhattārammaṇā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā ajjhattārammaṇā cetanāvipākānaṃ ajjhattārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo dhammo, bahiddhārammaṇattha dhammattha kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā issatthārammaṇā cetanāvipākānaṃ bahiddhārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā bahiddhārammaṇā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākhaṇikā bahiddhārammaṇā cetanāvipākānaṃ bahiddhārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo issatthārammaṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā bahiddhārammaṇā cetanāvipākānaṃ issatthārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Issatthārammaṇo dhammo issatthārammaṇassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo, atthipaccayena paccayo, natthipaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā dve, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā tīṇi, anantare cattāri, samanantare cattāri, aññamaññe dve, nissaye dve, upanissaye cattāri, āsevane tīṇi, kamme cattāri, vipāke dve, sampayutte dve, atthiyā dve, natthiyā cattāri, vigate cattāri, avigate dve. Issatthārammaṇo dhammo issatthārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Issatthārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo bahiddhārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo dhammo issatthārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuyā cattāri, na ārammaṇe cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, na purejāte, na pacchājāte, na āsevane, na vippayutte cattāri, no vigate cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe dve, na adhipatiyā dve, na anantare, na samanantare, na upanissaye, na āsevane, na kamme, no natthiyā, no vigate dve. Hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā tīṇi, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte aññamaññe nissaye dve, upanissaye cattāri, āsevane tīṇi, kamme cattāri, vipāke dve, sampayutte dve, atthiyā dve, natthiyā cattāri, vigate cattāri, avigate dve. Anidassanasappaṭighā dhammā paṭicca. Anidassanasapaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasapaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanasapaṭighe mahābhūte paṭicca anidassanasapaṭighaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ. Anidassanasapaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasapaṭighe mahābhūte paṭicca sanidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca rūpāyatanaṃ. Anidassanasapaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanasapaṭighe mahābhūte paṭicca anidassanā Appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, paṭicca āpo dhātu, indriyaṃ, kabaḷīkāro āhāro, anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappatiko ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanasappatike mahābhūte paṭicca, sanidassanasappaṭighañca anidassanāppaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, paṭicca rūpāyatanaṃ, āpo dhātu, etindriyaṃ, kabaḷīkāro āhāro, anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, dve mahābhūtā, āpo dhātu ca, dve mahābhūte paṭicca, ekaṃ mahābhūtaṃ, āpo dhātu ca, anidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca, anidassanasappaṭighañca anidassanāppaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, paṭicca cakkhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, āpo dhātu, etindriyaṃ, kabaḷīkāro āhāro, anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappaṭigho ca anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca, sanidassanasappaṭighañca anidassanasappaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, paṭicca rūpāyatanaṃ, cakkhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappaṭigho ca anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca, sanidassanasappaṭighañca anidassanāppaṭighañca anidassanāppaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, paṭicca rūpāyatanaṃ, cakkhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, āpo dhātu, etindriyaṃ, kabaḷīkāro āhāro, anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, anidassanāppaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhā, anidassanāppaṭighañca cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe anidassanāppaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, anidassanāppaṭighañca ghatattā rūpaṃ, dve khandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, āpo dhātuṃ paṭicca anidassanāppaṭighaṃ cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca etindriyaṃ, kabaḷīkāro āhāro, anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassane anidassanāppaṭighe khandhe paṭicca, sanidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe anidassanāppaṭighe khandhe paṭicca, sanidassanasappaṭighaṃ ghatattā rūpaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca sanidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca rūpāyatanaṃ, anidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāppaṭighe khandhe paṭicca, anidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānanaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe anidassanāppaṭighe khandhe paṭicca, anidassanasappaṭighaṃ ghatattā rūpaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca Ādidassanasampatikaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ. Ādidassanaappattikaṃ dhammaṃ paṭicca sannidassanāsampattiko ca ādidassanaappattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā sannidassanāsampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā sannidassanāsampattikañca ādidassanaappattikañca ghatattā rūpaṃ. Dve khandhe āpodhātuṃ paṭicca sannidassanāsampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca rūpāyatanaṃ iddhindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ādidassanaappattikaṃ dhammaṃ paṭicca ādidassanasampattiko ca ādidassanaappattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca ghatattā rūpaṃ. Dve khandhe āpodhātuṃ paṭicca ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ iddhindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ādidassanaappattikaṃ dhammaṃ paṭicca sannidassanāsampattiko ca ādidassanasampattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ādidassanaappattike khandhe paṭicca sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe ādidassanaappattike khandhe paṭicca sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca ghatattā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca rūpāyatanaṃ cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ. Ādidassanaappattikaṃ dhammaṃ paṭicca sannidassanāsampattiko ca ādidassanasampattiko ca ādidassanaappattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe ādidassanaappattikaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca ghatattā rūpaṃ. Dve khandhe āpodhātuṃ paṭicca sannidassanāsampattikañca ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca rūpāyatanaṃ cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ iddhindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ādidassanasampattikañca ādidassanaappattikañca dhammaṃ paṭicca sannidassanāsampattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ādidassanaappattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sannidassanāsampattikaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe ādidassanaappattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sannidassanāsampattikaṃ ghatattā rūpaṃ. Ādidassanaappattike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sannidassanāsampattikaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca rūpāyatanaṃ sannidassanāsampattikañca ādidassanaappattikañca dhammaṃ paṭicca Ānirāyanasamapattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanaapattikaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanaapattikaṃ ghatattā rūpaṃ ānirāyanasamapattikaṃ ekaṃ mahābhūtañca āpodhātuṃ ca paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Ānirāyanasamapattike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca ānirāyanasamapattikaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādārūpaṃ phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ. Ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca dhammaṃ paṭicca ānirāyanaapattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanaapattikaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanaapattikaṃ ghatattā rūpaṃ ānirāyanasamapattike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca ānirāyanaapattikaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādārūpaṃ phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca itthindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca dhammaṃ paṭicca ānirāyanasamapattiko ca ānirāyanaapattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sannirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sannirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca ghatattā rūpaṃ ānirāyanasamapattike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sannirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ upādārūpaṃ phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca rūpāyatanaṃ itthindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca dhammaṃ paṭicca ānirāyanasamapattiko ca ānirāyanaapattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanañca āpattikañca khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca ghatattā rūpaṃ ānirāyanasamapattike mahābhūte ca āpodhātu ca paṭicca ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādārūpaṃ phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ itthindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro. Ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca dhammaṃ paṭicca sannirāyanasamapattiko ca ānirāyanaapattiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Ānirāyanaapattike khandhe ca mahābhūte ca paṭicca ānirāyanasamapattikañca ānirāyanasamapattikañca ghatattā rūpaṃ ānirāyanasamapattike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sannirāyanasamapattikañca ānirāyanasamapattikañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādārūpaṃ phoṭṭhabbāyatanañca āpodhātuṃ ca paṭicca rūpāyatanaṃ cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ ānirāyanasamapattikañca ānirāyanaapattikañca dhammaṃ paṭicca sannirāyanasamapattiko ca ānirāyanaapattiko ca Aniccā taṇhā apadīghassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Aniccā taṇhā apadīghe khandhe sammāvutthi ca paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe aniccā taṇhā appaṭighe khandhe sammāvutthi ca paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca ghatattā rūpaṃ. Aniccā taṇhā sappaṭighe māvutthi ca ābodhātuṃ ca paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Phoṭṭhabbāyatanañca ābodhātuṃ ca paṭicca. Rūpāyatanaṃ cakkhāyatanaṃ bhāsāyatanaṃ itthindriyaṃ kabaḷīkato āhāro. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā appaṭigho dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā dve khandhe vutthuṃ paṭicca khandhā. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭigho dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Aniccā taṇhā sappaṭighe mahābhūte ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā appaṭigho dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā dvayo khandhe paṭicca aniccā taṇhā appaṭighañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dve khandhe ābodhātuṃ paṭicca. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭigho dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Aniccā taṇhā appaṭighe mahābhūte ca ābodhātuṃ ca paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā appaṭigho dhammo uppajjati anantarapaccayā samanantarapaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭigho dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Aniccā taṇhā sappaṭighe mahābhūte paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ bahiddhāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññāsatthānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā appaṭigho dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā. Aniccā taṇhā appaṭighaṃ ghatattā rūpaṃ dve khandhe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ābodhātuṃ paṭicca aniccā taṇhā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Ābodhātuṃ paṭicca itthindriyaṃ kabaḷīkato āhāro bahiddhāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññāsatthānaṃ ābodhātuṃ paṭicca aniccā taṇhā appaṭighaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Aniccā taṇhā sappaṭighañca, aniccā taṇhā appaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Aniccā taṇhā sappaṭigho dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Aniccā taṇhā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca aniccā taṇhā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe aniccā taṇhā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca Sannidassanasappaṭighaṃ katattā rūpaṃ, anidassanasappaṭighe mahābhūtesa ābodhātuṃ sappaṭiccaṃ. Sannidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanañca ābodhātuṃ sappaṭiccaṃ. Rūpāyatanaṃ bahiddhā rasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññāsaṭṭhānaṃ, anidassanasappaṭighe mahābhūtesa ābodhātuṃ sappaṭiccaṃ. Sannidassanasappaṭighaṃ katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ, anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Anidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca ābodhātu. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo ca anidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjanti aññamañña paccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā ābodhātu ca, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ ābodhātu ca bahiddhā. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca paṭisandhikkhaṇe. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca dve khandhā, khandhe paṭicca utuṃ, utuṃ paṭicca khandhaṃ. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Ābodhātuṃ paṭicca anidassanasappaṭighā mahābhūtā. Anidassanasappaṭighañca anidassanasappaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamañña paccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtañca ābodhātuṃ ca paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ābodhātuṃ paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati nissayyapaccayā, upanissayyapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā ekaviṃsa, ārammaṇe ekaṃ, adhipatiyā ekaviṃsa, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sahajāte ekaviṃsa, aññamaññe ca. Nissaye ekaviṃsa, upanissaye ekaṃ, purejāte ekaṃ, āsevane ekaṃ, kamme ekaviṃsa, vipāke āhāre ekaviṃsa, indriye ekaviṃsa, jhāne magge ekaviṃsa, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekaviṃsa, atthiyā ekaviṃsa, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaviṃsa. Anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati nahetupaccayā. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca anidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, bahiddhā rasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññāsaṭṭhānaṃ, anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca mahābhūte paṭicca anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, anidassanasappaṭighañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe. Anidassanasappaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, anidassanasappaṭighañca katattā rūpaṃ, Khandhi paṭicca utuṃ, utuṃ paṭicca gandhā, āpo dhātuṃ paṭicca anidassanaṃ appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca itthendriyaṃ. Sappaṭighāto āhāro pahitaṃ, āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, āsaññasaṭṭhānaṃ, āpo dhātuṃ paṭicca anidassanaṃ appaṭighaṃ